glad that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Amolongo, Lima Witini. Kami ucapkan selamat datang kepada Bupati Mimika, Wakil Bupati Mimika, dan seluruh hadirin dalam acara penyambutan penerbangan perdana pesawat Batik Air ke Kabupaten Mimika pada hari ini, Senin tanggal 28 Oktober 2019, bertempat di Flight Center and Maintenance Bandara Moses Kilangin. Hadirin sekalian, pesawat Batik Air tiba di Bandara Moses Kilangin. Akan kita sambut, di mana akan dilakukan prosesi pengalungan noken dan pemasangan mahkota Papua oleh Bupati dan Wakil Bupati serta Ketua DPRD. Dan juga ada prosesi pemecahan kendi. Untuk itu kepada yang terhormat Bapak Bupati Mimika, Bapak Wakil Bupati Mimika, Ketua DPRD, Forkopimda, dari Airna, UPPU, Moses Kilangin, dan Dinas Perhubungan, kami persilahkan untuk menuju ke tempat akan dilakukan prosesi penyambutan. Silakan. Over the edge. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Bapak Elpius Amaleng, SDMH, disilakan. Anggota Prokopimda Kabupaten Mimika, yang saya hormati para asisten, staf ahli, dan Kepala OPD Lingkungan Pemerintahan Kabupaten Mimika. Yang saya hormati Dirjen Perhubungan Udara, Salam. Puji syukur kita panjatkan kehadiran Tuhan Yang Maha Esa, karena atas berkenannya maka kita dapat hadir dan berkumpul di sini untuk
menyaksikan penyambutan penerbangan perdana flight Batik Air rute Timika Jakarta PP dan Timika Makassar PP dengan menggunakan pesawat jenis Airbus A320. Hadirin yang saya hormati, pembukaan akses baru rute penerbangan langsung Timika Jakarta PP dan Timika Makassar PP oleh maskapai Batik Air selain dengan visi Bupati dan Wakil Bupati Mimika, yaitu membawa masyarakat Mimika cerdas, aman, dan damai. Cepat, cepat. Siap. Oke. Acara akan kami lanjutkan kembali. Penyerahan pengamatan dari pihak Batik Air kepada pemerintah daerah yang akan diserahkan satu miniatur pesawat kepada Bupati Timika, dan selanjutnya miniatur selanjutnya kepada Wakil Bupati Timika, dan selanjutnya kepada Dirjen Perhubungan Udara, yaitu Ibu Direktur Angkutan Udara, dan selanjutnya kepada Ketua DPRD atau yang mewakili. Satu, dua, tiga. Satu, tiga. Kawan siap ikut ya. Saat ini penerbangan kami dari Jakarta menuju Timika, kami harapkan dapat membantu mobilisasi ataupun pergerakan secara dinamis dari saudara-saudara kami di Timika, karena yang dari Timika sendiri bisa berangkat pada pagi hari menuju Jakarta, dan pada malam harinya pukul 12 malam waktu Indonesia bagian Barat dapat kembali pulang menuju Timika. Demikian pula untuk yang menuju Surabaya saat ini dapat dilakukan transit menuju Makassar. Dari Makassar kita akan melanjutkan dengan penerbangan menuju Surabaya, Denpasar, dan lain-lainnya. Demikian pula sedikit sambutan dari kami. Sekali lagi terima kasih atas sambutan dan bantuan dari berbagai macam pihak untuk mendukung kelancaran penerbangan kami pertama ini menuju Timika. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas terselenggaranya penerbangan perdana Batik Air ke Timika dari Jakarta secara langsung. Mudah-mudahan penerbangan ini akan membuat konektivitas di Timika khususnya dan di daerah Papua pada umumnya semakin bagus. Dan kami dari Direktorat Jenderal Perhubungan Udara tentu akan mensupport penuh untuk rencana-rencana berikutnya yang akan dilaksanakan oleh para operator Indonesia yang akan terbang langsung dari belahan barat Indonesia ke Timika. Tadi sudah disebutkan oleh Pak Bupati, semoga ada dari kota-kota lain selain Jakarta untuk terbang ke Timika ini. Jajaran Direktorat Jenderal Perhubungan Udara mengucapkan terima kasih untuk semua upaya yang telah dilakukan demi terlaksananya penerbangan perdana ini. Terima kasih. Shalom. Bapak Ibu hadirin sekalian, tiba di penghujung acara yakni doa yang akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Agan Panggilinting. Disilahkan. Mari kita berdoa. Kami datang kepada Allah
pemilik alam semesta langit dan bumi, kami bersyukuri atas anugerah-Mu di mana penerbangan batik air baik rute dari Jakarta, Timika, dari Makassar ke Timika sudah tiba batik air dengan tidak kekurangan sesuatu apapun.